prasaro oroi poroi ngai tong furo thumsa klaina bagwi khorang rekha Bubagra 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 Deprasarok oroi poroi ngai tong furo Deprasarok oroi poroi ngai tong furo Jungno sochana bagwi khorang rekha Bubagra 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 18 February 2022 Sini Tiprani Chairman Sini Hab Bubagra Sini Barkathal Amsayo Phain Bo Joto Lukurok Bai Sini TWA YTA Pradyot Tamothani Joto Lukurok Te Adong Nabu Malekine Kena Kaisi Kotor Kokchap Panda Tei Putumu Panda Gongnai Oro Barkathal School Ground Homo Bujong Nor Wakino or Constituency Khobjago Tai Assembly Okay Eknong Simna Oro Khwna Bubagra Phai Joto Sini Tipramothani YTF ni Titlab ni Adong Nogwe Malai Lukurok Bai Buskang Kai Geta Tibalen ni Bagi Kok Sawi Sin Chobano Buskang Ote Bo Kerak Kai Oko Khaine Bagi Bo Khwna Oro Manjak Phaini Khwna bosoro borongan hewan chudar Khwna Oro Prai 10 থেকে 15,000 ni target na rechak Bubagra no Oto jaga saglak tokono mat chikon jehetu tobo o corona restriction chinda khaibo oro ayojon khaitong sankhnan Khwna ni bagai busuk jora tini ready dong mane samung paijak iko station samung paikha tau paithagam sobijak tai tabu gate rock tai flag rock sai chhore thebano thebolai tong sini YTF ni warriors rock Thancha shimino diprasani lama Thancha shimino